Menengai kaunti ya Nakuru na banene ya agendi kuma guku bururi-ini undu umwe na nja wa bururi-ini nimekinyagia kuo kwirorera uthaka wa ngurunga icio. Ngurunga-ini cia kirima giki kuri na aingi aria manatabaniria ngero cia kwiruta muoyo ona kana gwikio ni aria angi. Undu uyu ugitwariria onjoria aria mendagiria indo ciao kuri agendi nguru-ini cia ngurunga icio kuria thirikari irigicerie ngurunga icio na ruirigo rwa thitima riri mutito wa Menengai uria uri kirima-ini giki urairigwo. Uringienda KFS matwikire kana ta government ni matwirigire haha tondu ni ha risk muno riri andu meguka mekwirorera matiroragira wega. Ingi ni ukoraga andu marathi kwirorera mundu agatindiruka akagwa mangitwikirira karugiri hau undu andu marikoragwo me safe ona tourist okarugama hakirorera ri agakorwo safe. No tukene muno nigetha twitharutia wira ha ona tukiruta wira tukamenya ageni aitu me safe ona magwa tutikuoya haso ya guthi kuikuruka kuria kumagira. Onjoria aya matongoretio ni muikariri giti wao James Maina maugite ni makoretwo maheanite riandikithia riri riao amu nio makoragwo mari andu a mbere kuhonokia aria mangikinya guku mari na ithugunda ria kwigera ngero. Viewpoint so handu haha ni tukorwo tukiugorwa fence rugi haria guardrails cio ndu tukiagitia kahinda kanene nyu tuona bado inigitani tutiona hatisoundaga kaundu kegega. Mwena-ini wake murugamiriri munene wa mititu bururi-ini Alex Lemakoko augite kwirigirwo kwa mutitu uyu kirima-ini kia Menengai ni njira imwe ya kurigiriria ciiko ta icio cia kwigera ngero amu gutiri mundu urihotaga kuingira guku atari mwitikirie. Hii fence ambayo tumeweka hapa maana yake ni kwamba inabadilisha msitu huu kwa sababu umekuwa msitu ambao wakati mwingine umetumiwa vibaya. Watu wanapeleka wale watu wanaenda kupiga watu kule ndani. Wizi unafanyika kule, ng'ombe wakiibiwa kwa sehemu ya Rongai wanaingizwa kwenye hiyo msitu na wanapotea kwa sababu kreta ni ngumu kuingia. Sasa hayo ni maneno ambayo ataisha. Kirifotera Muthingi TV, Geto wa Geshi wa Wachira.